Вам какие документы нужны? Товаротранспортные документы на вашу продукцию, которую вы реализуете. Прокуратура ӗҫченӗсене пур документ та кӑсӑклантарать. Саккуна пӑхӑннине вӗсем кашни хутрах тимлеҫҫӗ. Таварӑн, апат-ҫимӗҫӗн усӑ курмалли срок тухманнине, упрамалли йӗркене пӑхӑннине тата ытти те. Тӗрӗслекенсем малтан таварсем мӗнле упранине, тирпейлемелли хатӗр-хӗтӗре ӑҫта тытнине пӑхрӗҫ. Уборочный инвентарь почему здесь так хранится? Место у вас выделено для хранения уборочного инвентаря? Тӗрӗс апатланнинчен ҫынсен сывлӑхӗ килет. Эппин, лавкка сентрисенче паха ҫимӗҫ пулмалла. Юлашки вӑхӑтра пӑнтӑхнӑ апат-ҫимӗҫ ҫисе шар куракансем сахал мар пулнӑ. Ҫакна кура саккуна тимлекенсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Калинин прокуратури ӗҫченӗсем республикӑри лавккасене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсенче закон пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Сӑмахран, улма-ҫырла ҫӗрни, сӗт-ҫу продукци холодильниксенче упраманни, хӑш-пӗр таварӗсем маркировка лартманни. Тӗрӗслев малалла пырать. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче эпир туянакансемпе те калаҫрӑмӑр. Хӑйсен пӑшӑрханӑвне вӗсем пире каласа кӑтартрӗҫ. Хаклӑрах-ха вот пире пенсионерсене йывӑртарах. Ну, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӑштах илетпӗр мӗн тӑван кашни кун. Хырӑм выҫать. Ҫимӗҫ пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Тивӗҫтерет, вроде йӗркеллех. Пысӑккисене курман. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.